¿Qué tal, gente? Aquí estamos en un nuevo video para este canal. Hoy les voy a traer Gato Bros, un juego que la verdad es trolísimo, es realmente... ¡Ay! Te da ganas de darle un golpe al jugador que... Bueno, al jugador, al creador. Y bueno, como ven ese tipo con la cara de troll, pues ya se van a dar cuenta que el juego es más troll que la mierda. Así que aquí estamos en el menú de inicio. Bueno, me salté el menú de inicio, no sé cómo, pero bueno, vamos a empezar con este primer nivel que se ve inofensivo. Vamos a ver cómo es. Dios, esa música. Bueno, ahí, bien. Bueno, dejamos pasar esas, no sé, esas pelotas, cebollas, no sé lo que son. Bueno, vamos a ver qué... ¡Qué cabrón! Bueno, vamos a agarrar... Bueno. A ver. Bueno, supongo que eso me mata, ¿o no? ¿Lo podré pisar? Oh, sí, lo puedo pisar. Ay, carajo. Ay. Maldita morsa. ¿Cómo puedo...? Ay, bueno, aquí estamos otra vez. Uy, ¿cómo lo maté? Bueno, acá aparece la morsa, así que tenemos que pasar rápido. ¡Mierda! ¡Qué cabrón! A ver, se supone que tengo que... ¡Oh, sí! Bueno, ya hemos pasado esa parte. Ahora vamos por acá. ¡Ay! ¡Ah! ¡Dios mío! A ver. Bien, espero que se me esté escuchando bien. ¡Vamos! ¡Sí le pisé encima! ¡Sí le pisé encima! ¡Maldita cebolla! Espero que haya sido adoptada. Bien, no, uy, me había olvidado. Dios mío, ¿vieron cómo lo esquivé? Bueno, aquí es donde... Oh, bien. Oh, un hongo, vamos a ver para qué sirve. Ay, Dios me libre, 0 vidas. Supongo que esto tendrá la mierda. Maldito Gato Bros, o sea, supuestamente es un maldito gato, pero... es que... ¡Ay! No, ni siquiera parece un gato, no jodas. Parece un maldito diablillo. O un diente, no sé. Dios mío. Y lo peor de todo es que esta se... Ay, cierto, se me olvida que esto no se puede agarrar. Me pregunto si habrá manera de agarrar lo que está ahí. A ver. No hay manera. ¡Ay, carajo! ¿Por qué? Bien, gente, aquí estamos de vuelta. Acá estamos en la parte donde me trolearon. Bien, esto de acá se cae. Dios mío. Menos 3 vidas, o sea, esto no tiene ni una pizca de lógica. Ay, la concha. Dios mío. Bien, ay. Se me fue el maldito gato, bueno, el maldito diente. Ay. Ahí da. Dale, salí. Salí, cabrón. Ay, que tengo miedo. Uy. Pasó muy cerca. Uy. A ver, acá pasamos. Bien. Y ese muro de ahí se cae. Voy a intentar de hacer el toquecito más sublime. Ahí está. Oh, sí. Bien. Ahora vamos a agarrar esto. Espero que... ¡Ah! Bien, gente, aquí estamos de vuelta. Ahora sabemos que ese maldito hongo... Ahí está. Bien. Eso también se cae. Ah, no. Ay, qué suerte. Bien, vamos. ¡Ay, mierda! Dios mío, pero aquí no hay checkpoints. Aquí no hay checkpoints. Joder, pero... Ay, cierto, esto de acá... Me cago en Bob Esponja. Ahí está. No se preocupen, gente, si es que... no voy a continuar con la serie GTA San Andreas. Solamente quiero traer variedad a este canal de mierda, que no tiene ni siquiera un suscriptor. Pero bueno, es lo que hay. Yo me divierto haciendo esto. ¡Uy! Bien.
No, pero cierto. Es que se me olvida. Se me olvida el maldito camino de este diente viviente. Ahora voy a ir por aquí arriba a ver si es que me da más suerte. Dios. Oh, sí. Creo que eso es un checkpoint. Dios mío, esa música... bueno, a ver qué haya. Bien. Dios mío, pero acá todo te mata. Bueno, supongo que... A ver, pero este juego te trolea de maneras extremas. Bien. Ese piso de ahí se cae, eso ya lo sabemos. Ahora, creo que... aquí. ¿Cómo? Yo le apreté para atrás y se fue para adelante. La psicología inversa. Ay, carajo. Bien. Bien. No te vayas para adelante como hiciste la otra vez. Bien. Por favor. Ah, no. Bien. Ahí está. Bien. No me meteré por las dudas. Ya acá paso. Bien, espero hasta que eso salga. Y lo hemos hecho, gente. Al fin. A ver. ¡Ay! Ay, Dios mío, libre. ¿Cuánto tiempo voy a grabar? Estoy intentando hacerlo con la menor cantidad de cortes. Pero este juego me obliga. Este juego me obliga, o sea, saca lo peor de mí. Ay, Dios mío, pero ahora la nube me mata. Pero ahora la maldita nube, que supuestamente son inofensivas, me tiene que matar. Dios mío, ay, Dios. Ay, Dios, me libré. Oh, lo hice. Bien. Ay, pero qué culiado. Ojo, ¿por qué? Bien, gente, aquí estamos. De vuelta, acuérdate que eso te mata. Y acá aparecen las cebollas. Las cebollas que no sé cómo evadirlas. Oh, mueran. Sí. Dios mío, qué satisfactorio es esto. Bien, y ahí está la bandera. Vamos. Ay, Dios me libre. Lo que me ve. ¿Qué hay que hacer? A ver, muéstrame. Semejante culiao. Ahora que me sé todo el nivel, ahora ya no puedo fallar. Acá a partir de ahora si fallo, pues entonces me considero el más noob de YouTube. A ver, bien. Creo que en este de acá era... ¡Ay, sí! Dale, mueran. Sufran. Tomen. Malditas pelotas. Bien, acá tengo que pegar un super salto. No, ¿por qué? No te muevas. No. No, ya lo vi. Ya. Dios mío. Y esto me va a sacar de quicio. Voy a morir haciendo esto. Bien. En este. Era en este. No era. No, sí era. Ahí está. Bien. Ay, Dios mío, me siento seguro aquí. A ver. Toma. Por cabrón. Bien, ahora tengo que pegar un super salto de fe. Ay, pero es que no lo logra. Acá pueden ver que en el video hace el mismo salto que yo. ¿O no será que hay un doble salto por casualidad? No hay doble salto. ¿O soy yo normal que no sabe manejar a este diente? ¿O simplemente es otro troleo ay, cierto, estas cebollas? Carajo. No puede ser, no. Hay menos 19 vidas. Ay, Dios.
Bien. No, no, pero ¿por qué no saltó? ¿Por qué? Odio este juego. Ay, lo odio. Yo no me voy a ir de aquí. Ay, carajo. Yo no me voy a ir de aquí hasta pasarme este nivel. Ay, estoy sudando, carajo. Ay. Bueno, ¿por qué digo sudando? Estoy en Argentina. Estoy transpirando, mejor dicho. Bien. Acá. A ver, Juan, sé paciente. Bien. Toma. Y vete con el Nova. Bien. Acá es el problema. El problema es... ¡Sí! ¡Sí! ¡No! ¡No! Justo cuando ya lo había hecho. Aquí estamos en esta parte que no sé por qué me caga. Vete con el Nova, Maradona y no sé quién más. Bien, acá es esta parte. Por favor. Bien. Estoy harto, por favor, yo quiero pasar esto. Es que como mi estupidez es eterna, yo tengo la manía de volver a donde yo fui. A ver, acá. Bien. Vamos, entren a mi trampa. Toma, tú, hijo de perra. Bien. Y ahora, esta es la parte definitiva. ¡Oh! ¡Ay, pero es que ¿por qué vuelvo? O sea... Lo siento mucho, perdón si no he podido grabar lo suficiente, es que mi celular se quedó sin espacio, pero es que el maldito Gato Bros es muy jodido, es demasiado jodido. En un siguiente video, sí o sí, me voy a pasar el primer nivel y probablemente el segundo. Pero bueno, espero que le haya sacado al menos una sonrisa. Bueno, a mí no, porque, ay Dios mío, tenía ganas de echar el celular y comprarme otro y echar ese también, o sea, no jodas. Bueno, no tiene ni un sentido lo que yo dije, pero así son las cosas. Ay, bueno, hasta la próxima, gente.